Декабр 14 аҽны, есышықәса еиԥш, сынтәагьы Гәдоуҭатәи апарк аҟны алахьеиқәҵаратә митинг мҩаԥган. Уи иалагеит авертолиот иҭаблыз ахьжу аҭыԥан игылоу абаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Лаҭатәи атрагедиа Аԥсны аҭоурых аҟны еснагь ахьаа ӷәӷәа зцу рыцхәны иаанхоит. Уи ахҭыс гәыҭшьаага иацу агәалашәарақәа еицакуам. Декабр 14 рзы ҩ-вертолиотк ԥрит Гәдоуҭаҟа. Аҩбатәи Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ашьха қыҭа Лаҭа инахыԥраауаз ақырҭуа гыгшәыгқәа аракета адгьыл ажәҩан ала иеихсны иҭадырхоит. Еимгамцарак иалагӡаны рыԥсҭазаара аҿахҵәан 97-ҩык. Урҭ рыҟнынтә имицыз ааҩык ахәыҷқәа аҵхцәа налаҵаны, 45-ҩык асабицәеи ахәыҷқәеи ракәын. Иҟоуп аҭаацәарақәа абри арыцҳара ду ҩыџьа-хҩык зцәалаҵаз, иҟоуп ҭаацәала иалаблызгьы. Даараӡа иуадаҩуп ахаҿаагара, авертолиот иҭаблыз аҵыхәтәантәи ргәаҟра. Ҵышьа амаӡам урҭ рыгәнаҳа. Иахьагьы ақырҭқәа ргыгшәыгразы аҭамзаара ҟарымҵацт, иҟарҵап ҳәагьы агәыӷра ыҟаӡам. 31 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Кыраамҭа шҵхьоугьы, ари амш аҽны ҳажәлар рылахь еиқәуп, хьаа ҿыцны ирызцәырҵуеит уи ахаану. Ари аҩыза агәнаҳа ахцәажәара ззыхьамҭам уаҩ дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Абри ахҭыс иҟалаз, абра Гәдоуҭа аштаб аҟны сыҟан усҟан, аурысцәа ар ргылази ҳареи ҳаилаӡеит вертолиотла, ҳганахь агуманитар цхыраара шыҟарҵо ҳәа. Ҳанеилаӡа, нас ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, ушьҭа аимадара ҳауеит, ацхыраара раҳҭап ҳәан, аԥхьатәи иԥрыз аеропланқәан абарҭ аҩ-вертолиотгьы. Убырҭ срыцны сцеит, сара убри аҽны Тҟәарчал сыҟан. Иара абри иҭахаз авертолиот алагьы арахь сгьежьыр акәын, избанзар аштаб ахь сгьежьыр акәын, аха уа иҟаз убар ахәыҷқәа авертолиот аҟны ианҭалоз, аҳәса анҭалоз, урҭ ирзеилкааӡомызт, саргьы абра сҭалан сцап сҳәар, уи еилыскаан саанхеит уа, егьирахь мышкызны сцап сҳәеит, аха ауаа рҭаацәа жәахырла абас ирыгәҭасны, авертолиот аҟны дасу ишилшоз убра иҭаларц рҭахын. Исгәалашәоит, ԥҳәыск ахәыҷы дышлымаз дызҭамлаӡеит. Ахәыҷы дҵәыуан, лара дҭалеит, нас аганахь иҟоу аԥенџьыр аадыртын, аԥенџьыр ала ахәыҷы дылдыркит. Абри зегьы иахьа сыла ихгылоушәоуп ишызбо убри ахҭыс, ахьаа ду зыхьыз ҳАԥсны зегь џьабон. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон ари еиԥш ахлымӡаах згәаӷьуа гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго ақәылаҩцәа шракәу. Ари гыгшәыгра ду ҳара ҳахы иҟаиҵаз абарҭ аҷкәынцәа еибашьқәаз еиҳагьы ршьа руртә еиԥш, убри ашьа руртә еиԥш, абриаҟара афырхаҵара аадырԥшит, аиааирагьы ҳзааргеит. Ари амш аҽны ҳмилаҭ рзы иҟалаз арыцҳара ду рыԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит акагь зхарамыз ахәыҷқәа, зцәа зтәымыз аҳәса, абыргцәа. Абри арыцхә иазааигәахо ианалагалак, угәы иаҳа икылҵәаны иухьуа иалагоит. Избанзар, ҳарҭ ҳахәыҷқәа убра ирылан. Ахазынақәа, ахәыҷқәа, ҳаӡӷабцәа хәыҷқәа убра иаҳцәҭахеит. Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵаҿы иԥшьоу аҭыԥ, ҳҵеицәа гәымҵәахцәа ирызку абаҟеи ари абаҟеи ахаан хашҭра зқәым ҭыԥқәоуп, инаунагӡа аԥсуа иҭоурых даҟьаҿы инхоит. Иахьа абра имицыз, зыбзада зыхәлам ҳаԥсуа ҵас ишырҳәо еиԥш, абас ибылны иҿианы абри аҩыза агыгшәыгра ҟарҵеит.